بعضهم على بعض. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Bapak dan Ibu yang sempat hadir menyaksikan antara pesta pernikahan saudari kita Besse Roslinda mendapatkan jodohnya Muhammad Sultan. Engkani makkekkuangnge, Bu, Pak, tudang pada sabbiwi alena sesurta, engkai tudang ro, tennapodo, jadi dibaelo, tennapodo pura botting matu, siallamperengngi, sipupureng pakkaju sero, nakuburu pa pasarangngi salah sewana ya dua, insyaallah. Amin. Asera uleng mangoloe, meski madeppu-deppungeng mappende tojang. Iya, amin. Bapak dan Ibu, witai denre, ipasibalikeng tudangenna bottingnge. Isangadi wenni poleka Soppeng mappakkutoro ekka dua. Ade, monri kiri makkunrai naseng. Nasa de, monri kanang ya, mappakkutoro iyaro. Kada de, monri kiri, kada de, mappakkutoro. Iya ku idi Bapak dan Ibu, siapa? Puraka kabotting kuhadiri, tena loraka maccarama jolo, yang penting tudangenna bottingnge. Iya, harus monri kiri wi naseng buranewe. Makkadaka menre na ero wettu, Ibu dan Bapak, iyaro attudangenna bottingnge de to gaga wedding yappangewangi, de gaga. Nasaba de to gaga ko akorangnge, de to gaga ko haddese'e attudangenna bottingnge. Ya, makkada monri kiri, monri kanan. Hanya akko agamaewe harus monri kiriwi makkunraie. Nasaba magai kurang asana, makkun asana. Iyaro buku arusu'ne, buku arusu abiona neneta Adam, neyalai mancaji makkunrai. Akko menurut agama harus monri kiri makkunraie. Aro to? Yami ku ada tekulino na karena makkedaki tradisi, harus monri kanangngi makkunrai, apa tuli melo ipapi ku lakkenna. Melo ipapi. Nah, ko mappakkue Muhammad Sultan, carana napapi ini ada si bela ladde. Sebenarnya kaderewe salah-salah. Iya, kadere salah-salah. Iyaro kadere padanna matanre situmpu monri. Iya, bari pappada raja, kadere raja. Nade nulle kasi nasaba padang iyaro aksana tadangenna ro sekku dilawa maneng ni. Ini baik ini carana Pak Muhammad Sultan. Jadi ini salah, aku bi boleh matu napa bila dek. Salah. Ini Bapak dan Ibu. Jadi Ibu dan Bapak, papparengngeranna Puang Allah Ta'ala ri tujunna idi engkae mappunnai wija-wija belang-belang makkunrai, nalebbi-lebbi panarekko oroane. Ibu, Pak, iyaro ku to mappabbotting, iye appabbottingengnge pappada lona sempajangnge wajib. Appaddenengnge, iye, nasaba magai Puang Allah Ta'ala ko akorang narampe, "Wa ankihul ayama minkum." Pada pabbottingngi wijammu, pannikkai, pallebinengengngi, ri gongkana monro ale-ale, baik oroane na lebbi-lebbi panarekko makkunrai. Iya, agaro. Jaji nanigi-nigi tau mappabbotting, mappaleppe dosa battoai biasanna. Apa iyaro to rioloe biasa narampe. Makkada, iko mennang to matoe, iya kongka wijammu ko welang-pelang, oroane nennia makkunrai, iyapatu naleppe dosa battoamu, nalesso juju mawerrekmu narekko purai mupabbotting anakmu. Jaji nigi-nigi to mappabbotting, leppe'i dosa battoana pole ri sesena wijanna, hadirin sidang jamaah. Itu yang pertama. Yang kedua, Nabitta, aga namo Nabitta, "Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu." Baja sangadi engka maneng lettukiwi wija makkunreta, tardawna dinahu, tapojiwi agamana, passempajang lima wettui pada-pada sempajanna Muhammad Sultan. Akko wita Muhammad Sultan, de nakana tettangngi sempajang lima wettue. Pada begoki. Nah, itu. Jadi, iya maneng nahe, napatu-patukan Nabitta nasaba magai, iyatu idi sellengnge memang modala battuata iyewe sempajangnge. Tennia itu modala tangkewe mamiliare akko rekenitta, tennia, 500 juta tennia modala iyatu, aga bawa balanceng iyatu monro kulino. Tapi aga yaseng modala, iya modalatta sempajangnge. Iya ku sempajatta na makessing, insyaallah. Salamaki ku kuburu lettu, so monri salamaki. Itu Bapak dan Ibu. Memang alena sesurta Muhammad Sultan. Sultan, makkekkuangnge makkedaki ipannikke. Apa iyako riase denre, wettu asenna ku masiji denre, wettu nakawing, upallebinengekko, upannikkako anak makkunrena yanu, asengnge iyewe, sompana suke, aro ipannikka asenna. Jadi, iyetu sengnge nikah, atau nikah, Engka tu bettuang terkhususna iyaro tersendirina nikah. Iyaro nikah, N-na, itu N-nya adalah niat, niat yang bagus, niat yang bagus. Bettuanna iyaro niat, Sultan, purani tu ipabbotting, purani nanre nikah, ipatuppu indo limatta sibawa indo limanna Pu Imang, pakessingini niatta, apa kuengkalinga tu denre seddi Kalimantan, seddi Tenggara. Iya, seddi Tenggara. Jadi pakessingini niatta, makessing tu niatta pole ki Kalimantan, lettu Tenggara, lokka tudang botting kurado, pakessingini niatta. Apa magi susureng? Yaseng itu maladde'i iyaro apa, cobaewe aga senna, godaangnge ri wettu de'na to pura botting, maladde'pi tu kuburaki. Jadi baja sengadi Sultan, engka mana tama ku SMS ta, makkeda Kak Sultan, sudah maki ke pengantin. Makkeda, "Ya sudah maka, Dek. Kapan kita cerai istri ta, Pak Sultan? Saya siap menjadi suami istri kedua." Aja, aja napa magi. Makessingini niatta. Makessingini tu niatta. Pole kurado kampota menuju ke sana untuk menikahi yang dinamakan itu Besse Roslinda. Itu. Nah, yang kedua, bettuanna yaitu N-nya adalah nikmat. Nikmat. Asal Sultan, asal purani botting tauwe Sultan, ya, nasipoji mua benena, pasti narasakan iyasengnge nyameng. Nasaba magi, namanya nikmat, engka metto nyameng nataro Puang Allah Ta'ala ko antara laki-laki dengan perempuan. Nah, itu engka metto nikmat ko tu, engka nyameng. Ya, engka metto nyameng nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi Sultan, asal purani botting tauwe, nasipoji benena, insya Allah pasti narasakan yasengnge nyameng. Yang kedua, yaitu idi botting paruewe, iyaro pobiasangengi, asal pura botting anakna, natiwi massere kuburu, natiwi massere kuburu. Magi natiwi massere kuburu, nasaba loi parengarangi makkeda Sultan, tennia tu nak nyameng bawang tuli narasakan tauwe, ngaratto ya matengnge, nasaba ko tu yawa, yawana kuburu itu laleng, to mate tu kutu, to mate. Ingerangngi amatengngi, iya. Nasaba jelas, asal apa? Hadirin sidang jamaah, engka polisi pura wewa maccarita. Iye, aga napoi ro polisiwe, makkeda, "Pak Ustaz, wettunna mattarimaka nasaba kalolo mopa kuburaka mattarima nyameng pa usedding. Nasaba kurang lebih 5 juta natarima ilalenna tassiulengnge, itu polisi ro bunga-bunga mancaji polisi, manyameng nasedding." Iye, nakarena magi, nyamanna sedding mabbalanjaka. Tapi sisenna puraka mabbene naseng, engka mopa bale nyameng yase'na ero. Lebih nyameng pi usedding puraka mabbene. Jadi memang Sultan, engka metto tu nyameng nataro Puang Allah Ta'ala, akkutunri ri sesena antara laki-laki dan perempuan. Itu yang pertama, namanya nikah toh. Yang kedua, bettuanna iyaro inna toh, inya adalah ikatan, ikatan. Nasaba kuburani botting sudah ada ikatan. Tidak boleh lagi seperti waktunya masih bujang. Kenapa? Waktunya masih bujang, dia bebas ke mana-mana. Nasaba kami to tu, anunna iyaro biasa, elonna iyaro makkeda, apa sih susahnya jadi bujangan, mau ke mana-mana tidak ada yang melarang. Waktunya bujang memang begitu, tapi sekarang sudah ada ikatan. Engkana makkunrai sioki, de'na naweddikki pappada biasaewe. De'na gaga wedding tasenna, sangadinna laoni sappa dalle ku kamponna tauwe, dalle halala'e tasappa, nappa tapoleangeng beneta. Aja tosi to lokka sappa dalle halala, nindo dalle tapoleang isu. Iye, bettuanna mabbene si kamponna tauwe. Inilah hadis saja, Pak. Itu. Nah, itu namanya ikatan. Yang kedua, ikhlas. Ya, ikhlas artinya itu adalah ikhlas. Ikhlaskan inri atitta, ubenewi itu makkunrai engka ri samping kanatta. Nasaba, iya toha tu totota. Nah, karena egana mua makkunrai tewa siseng, egana mua talaloi, na iya kiamagi, na iya toha tu basse Rosdita. Yasengnge toto, asam di gunung, garam di laut, kenapa bisa bertemu dalam periuk bermesra-mesraan? Tapi memang naboto rioloe makkeda, aga guna masarai, itenre ina tellesangi toto pura makkuewe, mulete lite, rilete manipi'e, mabbinreng, mabbinreng, tea wettu kutanya kadona. Bettuanna ada, nakkude metto napuelo Puang Allah Ta'ala. Mo maga bateta, mo maga ettana siboji tauwe, makkunrai sibawa burane, nakutanya toto, agi-agi nasabari, nasarang. Itu na de najaji botting hadis saja. Tapi kutoto metto ha, musai di Kalimantan, sai di Utara. Iya kutoto metto pun namattentu Puang Allah Ta'ala. laut pun kuseberangi. Iya, biasa mappakkura itu. Itu yang kedua. Iya. Sultan, apalagi ada K-nya itu. Itu K adalah kehidupan. Kehidupan. Itu kehidupangnge wettutta de to pura botting, ai kehidupatta mappakkutommi tu, sappaki di nasengngete, de nengka nonro di, makkeda magai, de ji sikocak, nasengngete sikocak, sikongka sikocakku, iyaro ipojang, iya, tapi magi degaga tarongi di, na degaga manu, tapi na iyakia, ri sesena ko kehidupangnge, kehidupatta matu sisalani tu, nasaba anreta sisalani, tinrota sisala, inutta sisala, pokoknya memang sudah beda semua waktunya masih bujang. Justru inilah, memang, Sultan, aja to melo mopa pappada wettutta bujang. Kalau makkeda magi, idi mopa tuli puri kantong maneng isenna dompe. Ih, kami moto tu burane mappakkoro. Purani ha botting matu alena mopa tuli puri kantong isenna dompe. Kani benena kasi, Basse Roslinda, Ka Sultan, macinna ladeka manre pisang ijo. Makkeda Sultan, aja mutuli rampe pisang ijo, engka ma pisangku de niga ijo. Kacau tu je Sultan lo panre pisang ijo benena. Ih, tapagilingi Roslinda makkutana ku Ka Sultan, Ka Sultan, matedde magaje pisang ijo. Ini hadis, kacau tu Roslinda. Ini hadis saja, Pak. Ini itu kehidupan, ya, kehidupan. Jadi baja sangadi, Sultan, aja lalo tamasekke ku beneta. Nacceri amani lokka kamponna tauwe bangsana Kalimantan atau idi ka lokka Tenggara, nacceri ki na de nakatalengi balanca beneta aja. Aja lalo tamasekke. Apana, kami to tu burane, purani botting, alena mopa tuli kantongi isenna dompe'na, namulomi jokka asanna, namulomi tama WC na puri kantong to dompe'na, napa masekke, kadang to tu burane je mappakkoro. Ih, burane BTR, nasa BTR, Batu Rekeng. Kata tu burane BRI, se BRI, burane rakke di Indonesia. Allah Akbar, Tuhan. Karena buru aja nih, bola burane batangnya. Kami meto tu burane masekke lah. Ih, BRI tongan. Ya, ko jokka maddaros, benena jokka to alena maddaros. Boleh metu maddaros, pada natimbangi wassele darosna. Nappa pada natimbang, pura natimbang, pada nabalu, nalliang bale. Sibolai na de matu nasianring, sibubene topi. Katonga to tu burane nasengnge tauwe. La ilaha illallah. Tana pulo aja nenre bola burane bangsana ero. BRI burane rakke di Indonesia. Dina lo yanre ku bene. Ih, na tanggung jawab itu. Purana mukawingi anakna tauwe, mappamula cappa aje, lettu cappa gemana. Iko mana na tanggung itu? Itu tanggung. Pokokna, iya tu. Ini mana na tanggung itu? Aja lalo, baja sangadi itu harus begitu. Nasaba memang kehidupan ta beda itu, beda di. Dena wedding pappada biasa ya. Tapi anre tasisala nasaba kana manna sungeki. Inro tasisala nasaba tuli kana sulappetta. Dena pokokna, dena gaga. Beda mana? Iya, beda. Itu. Apalagi Sultan. A-nya adalah amanah. Amanah. Pak Sultan, iyatu matuatta, ko to pura botting matu narekki amanah, laono nak, kanitu benemu he. Leppe'ni tu lono ria Kalimantan, yarega lono ra Tenggara nak, iko mani bawang, kanitu benemu he, iko nak, iko nasaba dalle anu ni ria laoni alemu, itu namanya amanah. Aja tosi nalekki amanah mappakkoro, lettu ki pura do maceta ku beneta, tappa makkeda he he. Lo palesu ko tu ku bolana, anu, aja. Aja makkeda magi, mawatang tu appammula memang sesureng, apa makkeda maki nana, lo moko, ade moko, aja na mega moha makkuda tajekka, aja, nasaba mawatang appammula memang. Pak ko wita ro Pak Sultan, bettuanna, de bisa makkeda, alena gaja monro Kalimantan? Di Tenggara. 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 Iya. To Gertana Tenggara. Iya. Tapi ko Kalimantan, Besse Roslinda, to cantik, atau kurang. Bettuanna. Jadi tu bawang ri makkeda de. Issengngi aleta, makkeda purana mabbene, harus tanggung jawabku mappakkue. Itu amanah. Terakhir adalah hanya. Ero nikah. Itu hanya adalah hikmah. Itu ko to pura botting pasti kehikmana. Kehikmana. Iya, makkeda magi. Iyaro hikmana ko to pura botting, sisalani sempajatta. Nasaba wettunna de to pura botting, iyako kalolo mopi, iyako massempajang kita dua rakaat, dua rakaat to di bawah. Tapi ko purani nanre nikka, makkedani Nabitta, "Rak'atani min mutazawwijin khairun min sab'ina rak'atan min asubin." Dua rakaat mi sempajanna burane purewe nanre nikka, pure mabbene, 70 parakang. Sempajanna burane de' nengka nabbene, de' nengka nanikka, nappa pada-pada. Onro kessinna ku mabbeneki magatti idi kalloloe. Napi tu makkeda Yusuf Kalla, lebih cepat lebih baik. Itu idi kalloloe, lebih cepat lebih baik. Jadi itu dinamik Yusuf Kalla, lebih cepat lebih baik. Itu. Jadi itu hanya adalah hikmahnya. Jadi bangsana ro matu sempajatta sisalani appalanna nasaba magai memang ada hikmahnya. Pokoknya kalau kita sudah menikah, ada hikmahnya, betul-betul ada hikmahnya di situ. Biasa tu Sultan, ya purapi botting, purapi mabbene nengka dalle narekki Puang Allah Taala, nasaba wettutta ritu kallolo dalle orowane mi, tappunna pa idi orowane ki laleta mi, tapi purani nanda nikah, kaya dalle orowane, kaya dalle makkunrai. Idi na massappa, dalle'na beneta, letewi ku idi nasaba idi massappa. Jaji dalle orowane, dalle makkunrai. Engkasi wijatta matu, idi mi siladde massappa, tapi malalui idi letewi dalle'na wijatta ku idi. Mappakkutu. Nappa Puang Allah Taala, Sultan, tania tu awatangeng maladde naperluan aga bawang, kareso bawang. Akkaresoki, reso batang mangingi, malomo naletei pammasena Puang Allah Taala. Itu saja. Andita isana Base Roslinda, cedde ri makkarewe, engngerangi de. Iyatu idi makkunraie ko to purana botting, aga maladde napperluang orowanewe pilkada, wanita pilkada. Apa itu wanita pilkada? P-nya perempuan, I-nya adalah itu, L-nya adalah lincah, K-nya adalah kamar, D-nya adalah dapur. Jadi perempuan pilkada nasappa, Muhammad Sultan. Apa itu? Perempuan itu harus lincah di kamar dan di dapur. Bettuanna, apa ko komi bawa dapurengnge asenna, akamarae lincah, de nasukku, harus lincah tokki akko dapurengnge. Pakkato tu makkunrai memang de nisseng mannasu-nasu, de nisseng mabbate-bate aga. Makkeda lakkena, mana ketu telloni welli bate malebungeng ka, na tappa lollong moni. Teppana ko mau mutu malappona tak besi rupanna makkeda maga. De na kena aku mabbate tello. Iya nih, ini saja. Jadi, baja sangadi, Ruslinda, iya kuloi manre Kak Sultata, de gaga bale ni natello bawang, udangi Kak Sultan, Kak Sultan, de gaga bale terlambat ka jokka basae, tello bawang. Wagangekki iya telloe, makkeda Sultan, bettengekka ri. Tanaiwi jolo Kak Sultan, tak makkeda jolo-jolo Kak Sultan, bette tello aga, ba dua bette tello, kato mallebu, kato malleppang. Tapi ku itu Sultan bette tello malleppang, bunyi. Itu mallebu, Roslinda. Ketu telloi bette mallebu, iyana tu yaseng bette tello mallebu. Iyaro, iyatona ro pura paddemo iti, maddemo iti, nataro, makkeda magi. Manengka tello tai bette naseng nappa sapingnge menre aseng, bette tello mata sapi bale. Iyana ro paddemo iti, maddemo iti jaji tu. Iyana tu yaseng bette tello mallebu. Tapi bette tello malleppang, igontangi jolo, nappa itare pejje, nappa ilapakeng lasuna, itare dosso. Itu yaseng bette tello malleppang. Loki bale mettetta yanre, tare kaluku. Makasih ladde tu tare kaluku, ta coba mi, Bu. Ta coba-coba mi. Makasih tu yanre tare kaluku, kaluku bakar. Iya, selesai kita. Itu. Metta yanre, makasih yanre. Tapi kuburan kita bette malleppang telloe, ollini Kak Sultan, ta Kak Sultan. Leteni manre bette tello malleppatta, idi mani bawang bette malleppana kan tello lo tanre anu malleppana kan bette, idi mani bawang. Itu. Jadi itulah hadirin saya jamaah, alena anggota dalam tanding. Jadi orang makkeda yang terakhir, paling terakhir ko alena anggota Roslinda. Jadi itu bawang ri ini ko to pura botting, makkeda magi, seddimi luserekki naseng to rioloewe, 10 pa melo ipulake. Bettuanna ada, engka keluargata, engka to keluargana lakketa, harus ipappada-padai, de na wedding ipasilengeng. Iyaku keluargata engka layaniwi, duppaiwi nasaba madeceng. Keluargana lakketa pakkutoiro, pappada-padawi, pappada-padai. Maka memang tu makkunrai ku keluargana alena, welo nyamanna jadi kita. Wih, lincah to, tu lupa-lupa bawasa, piring-piring bawasa. Pokokna layaniwi, naballebbareng karpe, napiangeng angkelungeng, lewu-lewu ki sappiseng, istirahat ki sappiseng, apalini sappiseng, lo mate sappiseng, betu pa, kalau kasih suka tadi, tadi. Di sana keluargana lakkena de na kena manyameng nyawana mitai, de na kena pegana puji-pujiangi. Iye, de na keluargana lakkena de kan, iyaro rupae tak tu, di bampana mau tabur ya, kusang, mata musu. Beka. Iye, iyaro tengwewe tu di bampana untuk salah tikke. Tak bongkar si bolok. Padahal iyaro napagguruangnge Nabitta makkeda idi makkunrai, iza nazarta ilaiha sarratka. Narekko natangako lakkemu cabberu ko. Iya, alena de na cabberu, tapi cabberu. De na kena tunjukkan silang putih, ya, wanti, biasa. Kemana, kemana makkunrai mapako? Kami Rame to tu makkunrai mappakkoro, tapi de gaga kuewe, ku Kalimantan de gaga, de to gaga ku Tenggara, de to gaga kuewe, kumi Indonesia. Itulah diri saya. Iya, makkoro. Ini tu silessureng ri sesena harus makkunrai mappakkoro. Jadi, issengngi ri seseta, poleanna keluargata, lakketa, poleanna ka sultata, urennui, uriowi, sukkurukengngi. Iya, de togi, mega togi, iyanatu, saba magi sukkuruki, karena mappoleangekki. Paling terakhir, ri sesena alena silessuretta, ko tapanre lakketa tudakki maderiwi, aja lalo tasalaiwi, pakkatotu makkunrai nabalenna ke balakkena nappa nasalai, makkunrai mappanre coki itu. Iye, nabalenna ke balakkena nappa nasalai, aga napau bapakna, anre no butu, loka jokka ya sappa siara kuro Bandungnge. Makkunrai di kita, apa? Bisa mana siarana bali bola. Mana kemana makkunrai mappakkoro? Iye, nabalenna ke balakkena nappa nasalai. Makkeda ketona makkunrai biasa makkeda, "Ustaz, ya takko nembo yang mappanre coki." Makkeda kamake nasu balenna ke bapakna nappa salai. Makkatega kilo nasu loka kuro sappa siarangku. Makkunrai di kita apa? Iyana hadis jamaah, ri tujunna alena disangkut sudah tadi, pego isempajang ri Sultan, suro beneta massempajang, massempajang, saba magai, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, idi tu pamimpin, lokka ri makkunrai. Jajana sibawa deceng-decenna, narekki amanah tu tomatoanna, idi atu, talaungi aleta, idi natu jajana sibawa decenna, idi natanggung. Kepada ibu nasaba wettu we, marilah kita baca doa. Mudah-mudahan doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang kita kerjakan pada hari ini bernilai ibadah, terkhusus kepada kedua